Аԥсны аиҳабыра реилазаара ашьақәгылашьаҿ иҟаҵаз аԥсахрақәа инарымаданы, еиҿкаан афымцамчи атранспорти аимадареи рзы аҳәынҭқарратә усбарҭа. Уи аиҳабы Раԥсҭан Габлиа иҳәеит, аминистрцәа реилазаараҿы инапы ишанырҵаз аусбарҭа иаҵанакуа анаплакқәа рмазара ашәҟәы ранҵара аиҿкаара. Иқәгылан азҵаара, арҭ анапеилакқәа зегьы иахьа иаҵанакуа иҟаҵатәуп аинвентаризациа. Иҳамоу, иҳахӡоу, аус шԥаҳуа, адҵақәа шԥаҳрашааиуа, убарҭ зегьы ҳалацәажәарц сҭахуп иахьа. Аунитартә наплакқәа жәба рнапхгаҩцәа алацәажәоит аусурақәа реиҿкаашьа шыҟоу. Аслан Басариа иҳәеит, фымца лашарала ауааԥсыра реиқәыршәараан проблемақәас ицәырҵуа ртәы. В силу того, что и в январе месяце мы фактически получили переток вот только недавно, получается, что сам переток, его дефицит по нашим расчётам порядка 260 миллионов киловатт-часов. То есть вполне допускаем прогнозно, что дефицит у нас, даже несмотря на получение этого перетока, будет порядка 50-60 миллионов киловатт-часов. Естественно, у нас идёт и прямое взаимодействие с правительством, с премьер-министром, с вице-премьером Республики Абхазия по этим вопросам. И, наверное, в ближайшее время, для того, чтобы не попасть опять в такую ситуацию, мы будем принимать решение, чтобы Абхазия обратилась к Российской Федерации по увеличению этого перетока, для того, чтобы пройти пиковые нагрузки без последствий для абонентов Республики Абхазия. Аилацәажәараҿ ишьақәыргылан афымцамчи атранспорти аимадареи рзы аҳәынҭқарратә усбарҭа иаҵанакуа анаплакқәа рмазара ашәҟәы анҵара ахыркәшара аҿҳәара. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.